Изеннер, Мария Дмитриевна. Изеннер. Сибирьдегі чоннарның тіллерін хайраллап тилідеріп, наука-практика конференциязы 2005 чылда тоғызын пастаан. Анаң пеер ол пӱӱл че нинҷе хатап иртіріл парды? Сибирьде чуртапчатхан чоннарның тіллерін паза культуразын хайраллир паза тилідер сурығҷа пу уғаа улуғ проект полча. Пу проекттің устағҷызы филология наукаларының докторы, профессор, Хакасиядағы хазна университедінің гуманитарный істезіглер паза Сойан Алтай тюркология институдының устағҷызы Тамара Герасимовна Боргоякова полча. Пӱӱл пу конференция тиксі Россия синінде ирткен. Ол ікінҷізін ирткен. И мында уғаа кӧп араласчылар полғаннар, 130, прай пар-чох 130 араласчы саналған. Идӧк тиксі Россиядаң илееде аалҷылар килгеннер. Ол санда идӧк хырғыз паза казах чирінең паза Китайдаң араласчылар полғаннар. А піди ниме сизінчезер, араласчылар саны алызып одырча ба, олар пір хатап араласхан кізілер че хатап ох килчелер бе, алай хайди полча? Ну, пір хатап араласхан кізілер полча, хатап ох килчелер. Идӧк пӱӱл иртірген конференцияда илееде наа араласчылар полғаннар. Ол санда таныхтирға чарир Кемероводағы хазна университедінің профессоры, филология наукаларының докторы Араева Людмила Алексеевна полған. Ол позының ӱгренҷілерін, аспиранттарын паза магистранттарын ағылған, прай тоғыс кізі Кемероводаң делегация полған. Паза Бурят чирінең килгеннер. Андартын идӧк Дырхеева Галина Александровна, ол пістің Хакас чирінде пастағызына нимес, идӧк ол позының хада тоғынчатхан чиит істезігҷілерін ағылған. Ол санда паза адирға чарир Россияның аймах городтарынаң араласчылар полғаннар. А піди алза че, Сибирьде нинҷе аймах чон чуртапча, и оларның тіл сурии че пӱӱн хайди турча? Асхынах саннығ чоннарның тіллерін саназа, прай 10 азыра тіл полча. Хайди мин чоохтаам, Кемероводаң килген учёныйлар, олар телеут тілін істесчелер. Телеуттар сағамғы туста 2500 чылы саналчалар. Хайди олар чоохтапчалар, оларның тіллерін істезерге уғаа сидік, чахсы килкім сӧстіктер чоғыл, аннаңар оларға постарына аалларҷа чӧріп, тіл пілчеткен кізілернең чоохтазып, оларның тіллерін, нымахтарын, ну, фольклор материалларын пазарға килісче, идӧк чоох тілін пазарға килісче. Ана ол тілні пӱӱнгі кӱнде асхынах істескеннер. Аннаңар вот Кемероводағы учёныйлар ол саринаң улуғ тоғыс апарчалар. Пу конференция че учёныйларға хайдағ оңдайлар асча, нименең полысча ол оларға тоғыста? Пу конференцияда вот араласхан учёныйлар, олар постарының халғанҷы туста иткен наа тоғыстарынаң ӱлесчелер, наа сағыстарынаң ӱлесчелер. Идӧк пасхаларының истіп, удур-тӧдір вот сағыстарынаң ӱлезіп, полча пірееде наа сурығлар кӧдірілчелер, оларны ӱзӱрчелер, пірееде талазығлар даа пол парча. Анаң мынаң мындар вот постарының тоғыстарында тузаланчалар, санға алчалар мында кӧдірілген сурығларны. Паза вот мында вот чоохтирға сағынчам идӧк вот шор тілінеңер. Шор тілінең айғасчатхан ікі учёный килген Новокузнецктең. Оларның даа вот, оларның чирінде идӧк шор тілінің ӱгренері паза хайраллап халары уғаа сидік амғы туста полча. Оларның анда хайди олар чоохтапчалар, Новокузнецктегі хазна университедінде шор тілінің паза литератураның кафедразы полған. Че амғы туста вот прай саринаң вот сидіксіністер полып, ол кафедраны чаабысханнар. Орыс тілінің паза литератураның кафедразынаң піріктірібіскеннер. Аннаңар вот олар постарының тіл хайраллап халар сурығ хоостыра чочыныстарын искіргеннер. Мында идӧк конференцияда араласхан Якут чирінең килген ӱгретчі Захарова Наталья. Ол позы эвенкийка полча, идӧк ол амғы туста Эвенкия, вот, Эвенкияда тіл хайди турчатханнаңар чоохтаан. Идӧк вот анзы, ол тіл Россияда чіт париған тіллернің санында полча. А піди тіллерні алза, че сидіксіністер пір тӧӧйлер бе, алай олар хайди-да пасхалалчалар ба пірее нименең? Ну, пістің Хакасиядағы вот киректі тіл саринаң сурығны алза, вот, піс хайди пілчебіс, ӱлгӱлер саринаң піске прай саринаң полызығлар иділчелер, я. Килген аалҷылар анзын сизінгеннер, кӧргеннер, анаң тееннер постарының чирлерінде, ну, Эвенкияда вот тың на андағ нимес. Мындағ конференциялар наука-практика саринаң уғаа тузалығ полчалар. Хайди позының чооғында, хайди орта таныхтаан Тамара Герасимовна Боргоякова, тілні хайраллап тилідер сурығда ӱгредіг кирегі паза иҷе-пабалар паза наука, вот прайзы хада пірге пу сурығны пӧгерге киректер. Ол саринаң пістің иртірчеткен конференция Хакасиядағы илееде ӱгретчілерге паза олған садының тоғынҷыларына оңдай пирче пістің конференцияда аралазарға, чоох тударға, постарының опыттарынаң, сағыстарынаң ӱлезерге. Конференцияда пизінҷі паза алтынҷы секция ӱгредіг кирегіне паза хакас тілін хайраллап халарына, хакас тілінің культуразына чарыдылған. Мында ӱгретчілер чоохтааннар постарының тоғыстарында пу сурығны хайди пӧкчеткеннеңер. Чоохтапчалар, хайди вот олар постарының уроктарында фольклор материалларынаң тузаланчалар. Кічіг палаҷахтарны хакас тіліне ӱгредерінде идӧк вот ойыннар, хакас ойыннарынаң тузаланчалар, оларны кӧзітчелер, ӱгретчелер. Аннаңар вот олғанахтарға тілні хакас культуразынаң хада пірге вот ӱгретсе, уғаа тузалығ полчатханын кӧзіткеннер. Россия президенті Владимир Путин федеральный чыылығға айланызында таныхтаан полған чон позының тілін ӱгренер праволығ. Че сағамғы туста Хазна Думазының депутаттары мындағ чӧрім иртірчелер. Пос тілін пос кӧңні хоостыра ӱгренерге чарир тіп. Сірер че анзынаң чарасчазар ба, паза пу конференцияда аннаңар чоох парған ма? Пу конференцияның пленарный чардығында пу сурығ кӧдірілген. Хайди вот араласчылар таныхтааннар, пу сағам законопроект ле полча. Аны вот нинҷе-де ле депутат кӧдіргеннер паза ӱзӱрге Госдумазар алдыра пиргеннер. Хайди прайзы таныхтааннар, вот, пу законопроектті алыпса, ол асхынах саннығ чоннарның постарының тіллерін чідіреріне уғаа алғым халығ пол парар. Андағ ниме полдырбас ӱчӱн пістің конференцияның резолюциязына пу законопроекттің чараспинчатханын кир саларға чоох полған. Андрей Данилович Каксин, филология наукаларының докторы, хайди ол, сағынчам, минің сағызымда орта таныхтаан. Амғы туста пісер алдыра глобализация теен ниме, уғаа, вот, уғаа килкім, улуғ ниме, пісер алдыра мындағ стена чіли чылып одыр. А піс, вот, асхынах чоннар, аны піди, вот, холдаң піди тударға кӱстенчебіс, сіренчебіс, пістің тіллерібіс, культурабыс кӧместе ам даа чуртап алзын тіп, позыбыстың тілібісті турғызып, ол стенаны холдаң тударға кӱстенчебіс тіп. Иди, ну, ол аның позының кӧрізі, вот, пу кирексер алдыра. Амды че пу пазағы конференция хаҷан иртер, паза ол тусха читіре че хайдағ сурығларны пӧк саларға киректелче? Пу конференция, вот, паза хатап хаҷан поларын амох чоохтап полбаспыс, че пу проект мынаң мындар узаратылча, пістің институт пу сурығ хоостыра хаҷан даа тоғынча, паза вот пу конференцияда алған пілістер, палғалыстар учёныйларның аразында мынаң мындар тузаланылар, паза чуртасха кирілеріне ізеніс пар. Алғыс ползын, Мария Дмитриевна, пӱӱн пісер кил парғаныңар ӱчӱн паза конференцияның тоғызын прай чарыт пиргеніңер ӱчӱн, анымҷохтар. Сірерге дее алғыс ползын, хығырған ӱчӱн паза тіл сурығларына кӧп хайығ айландырчатхан ӱчӱн. Алғыс. Алғыс.